Aziya boro ekkán afsús loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá cúru óte loi ahéri foijjonto saibá, saiyóre onorár motamot ki dé onorá yían comment box ot zanai diba. Ar video wa cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre onorá please video wa share goríba. Aziya ekkán bicí afsús loiyóre hoitó sair, dil mon cóñço goríyóre, aziya añára edduggún Ruáingga báiyain tákiyóre, aziya añára edduggún egana gucthí bái bondú táki, dous ahbab, faijja, decitta, arailla, farailla tákiyóre, aziya aijjó kén añára eçé? Ebela ekkán sual nái, onorá fúni só. Suallan ki, ar juwabban ki, onorá video wa cúru óite loi ahéri foijjonto saiyó dé óile onorá buzí faribá. Añárár koum, añárár zat, añárár egana gucthí, añárár bái bondú, añárár decitta farailla. Aziya zodi añára nizor decitta ói, nizor farailla ói zodi honó uggúa báiye ham gorér, íbar mazé zodi añára nizoré, nizor koum ói, nizor farailla ói, nizor egana ói zodi support nogorí, help nogorí, ar hone goríbo? Hone goríbo? Onorá báfi só. Aziya só, oinno oinno zat, oinno oinno koum ókkole manúic uggúa ebbiyót uiththé, íbaré sinta endilla goríbo, hoóñtte matár uore tulí faribó, hoóñtte uore tulí faribó, sinta yían goríbo. Kintu añárár koum, añárár zat, añárár báiyain, añára nize manúic uggúa uore uçér eén hoódde óile íbaré hoóñtte nise félai faijjóm, hoóñtte nise gorí faijjóm, añáráttu sinta yían. E hotálla adoror báiyain, adoror bóinain, añárár dilor mazé zodi e niyot yían táikke dé óile, na añára nize kamiyab ói faijjóm, na añárár egana gucthí bái bondú age zaiyóre kamiyab ói faribó. E hotálla, ó añár adoror bái bondú ól, ó dous ahbab ól, onorá please, onorá ebbáiyore ebbái ador do, muhábbot do, hoijja nogoijjó, fásad nogoijjó, loçái zagara nogoijjó. Kiyólla hoódde? Onorár bálaillai, añárár bálaillai, aziya añára ze ziyót así, yían mazé zodi ettefak, ettehad gorí zodi cúndor gorí zodi táki dóite gile, añáráre dhákor fazor, e decor, e manúic úne ador muhábbot goríbo. E hotálla mor báiyain, please onorá ze ziyóntu faro, nizor koumoré buzó, nobuzé dé báiyaindóre onorá buzó, nosiné dé báiyaindóre sinábo, nodehé dé báiyaindóre dehábo, yían onor hók bone. Bone ne nobone báiyain, onorá comment box ot zanai diba. Hás gorí onorá zibá niki Muhammad Mujib Facebook page asé, onorá page uáre follow goró, onorá YouTube channel zibá niki Mujib Official zibá asé, íbaré subscribe goríba, bell icon oré dabai diba, zeén niki honókkan video tulíle bekkúnor age onorár hañsé foóñse fán. E hotálla adoror báiyain, onorá yar age zeénlla support goijjó, Muhammad Mujib zibá Facebook page asé, íbaré zendilla niki onorá ador diyó, doya diyó, maya diyó, zendilla support goijjó, endilla sámne zaiyóre yó onorá support goríba bóli añí becá bicí ummid gorír. Ar onorá báiyain oinno maincór, fólanaye eén goijjé, dosanaye eén goijjé, ikká nosaiyóre nizoré nize kissú goró, nizoré nize kissú bono, nize yó bono, ar zonoré yó banabo. Kiyólla yían hoilé añáráttu ebbái ebbáiyollái házorot bukzó iín notáke fán, añí barbar, barbar hoóir. Kiyólla báiyolló báiye zodi házorot goijjó eén hoódde óite gile dóngco, nac. Eçe na tuñí age zai faribá, na tuáñr bái age zai faribó. E hotálla mor báiyain, házorot norakíyore, nizor uggúa koum hoóiyoré, nizor uggúa zat hoóiyoré, nizor uggúa bái hoóiyoré, onorá zodi support goijjó dé óile, aijja tuáñr hamot nuaiyér diri, hailla óite fare tuáñr báiyor hamot aibó, óite fare tuáñr bóinor hamot aibó, óite fare tuáñr maar hamot aibó. E hotálla báiyain, añí ummid gorír, onorá añí ki hoitó saidde iín onorá buzí farór bóli acá gorír. Onorá video bec bec share goríba, onorá zendilla niki yar age doya maya ador diyó, endilla sámne yó di zaiba bóli ummid gorír. Acá gorí onorá báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.